Amen. So we are on our topic, part two, the dispensational truth. Sikumba wethu Amen. wesibini, Amen. dispensational truth. So I'm going to continue, bazalwane. Those who were here last week, they'll remember Ndizoqhuba this. abo bebekhoyo apha kule veki phelileyo bawukhumbula. We talk about lots of things about dispensation. Sithethe ngeento ezininzi malunga ne-dispensation. Yeah. Then i-dispensation lixesha elithile. Yabo. Dispensation ixesha elithile. Now, a dispensation is a period of time Amen. Ixesha ke elithile during which God deals with a particular way with men. Apho uThixo athi akwazi ukuthi adile ngendlela ethile nomntu In respect to sin. Malunga nesono. Amen. Amen. So that's a dispensation. I-dispensation leyo. Amen. And man's responsibility. Uxanduva ke lomntu. Amen. Amen. Unless a person understands the dispensation, Ade abe kanti umntu lo uyayiqonda i-dispensation, he cannot understand the Bible. Akangekhe akwazi uyiqonda isibhalo. And it becomes a book of confusion. Iye ke ngoku ibe incwadi apho iyawudida umntu. When you don't understand the dispensation. Xa ungakwazi ke ukuthi uqonde i-dispensation. Praise God. So let's look at this word "dispensation." Masikhe sijonge eli gama ke lithetha i-dispensation. The word "dispensation" means Igama eli lithi dispensation lithetha ukuthi administration. I-administration. Amen. Amen. Ndingathi ixesha bona when you talk about dispensation, uthetha ngexesha elithile, then administration ixesha elithile elisebenza during that time okanye elilawulayo ixesha elithile lokulawula ngelo xesha. We talk about that. Amen. During dispensation, Ngelo xesha ke man is tested to respect of obedience umntu uye ke abe nokungcikiva apho entobekweni and to some specific revelation of the will of God. Nakwintando ke kaThixo. Amen. During the time of dispensation. Kwixesha ke le-dispensation. Now, if we consider the tribulation, Uba ke siye sikwazi ukuthi sibe nako ukufaka i-tribulation, tribulation, imbandezelo, imbandezelo, as a separate dispensation, nokwahluka ke kwe-dispensation, there are eight dispensations. Zintathu zi-8 i-dispensation. Amen. So, when you talk about tribulation, wasithetha ngembandezelo during that time elizobe lisenzeka where the church is caught up. Amen. Ngexesha apho abantu ibandla lihluthilweyo. So tonight we shall consider eight dispensations, bazalwane. Sawuthi siqaphele Tonight. Amen. namhlanje ebusuku i-dispensation ezilibhozo. Although some may disagree and place the tribulation period in the church age, Nangona kabanye bawuthi baphikise ukuthi i-tribulation le imbandezelo ifakwe kwixesha okanye Amen. Kwela xesha lebandla, lebandla, which is during our time. Most we're living in the time of the church, ixesha lebandla. We're in the book of Acts. Sencwadi yeZenzo. So some, they will put i-tribulation ngoku bathi seyilixesha le tribulation ngoku sizo experience i-666. So bazoyiphikisa even 8, it will make seven dispensations. Iyakwenza ke zibe sixhenxe. Xa bengayiseparate. So we are going to consider ke these eight dispensations. Sawuthi sibe nokuqaphela ezisibhozo. Some may disagree and place the tribulation period Abanye ke bayakuphikisa bayifake imbandezelo le in the church age apha kwixesha lebandla or dispensation of grace. Nakwi-dispensation or Dispensation okanye of grace. Kwi-dispensation yobabalo. The church age is the church dispensation. I mean the dispensation of grace. We are living in the dispensation of grace. Siphila ke kwi-dispensation yobabalo. Kwixesha. Kwixesha. Amen. So I want us to count this dispensation that I'm going to talk about. We said eight. The first one, Yokuqala, dispensation of innocence, ixesha le-innocence, dispensation of consciousness, elesazela, dispensation of human government. nelolawulo Democracy. lwabantu. That's the third one. The fourth one, dispensation of promise. Ixesha lesithembiso. And then dispensation of law. Nexesha lomthetho. Number six, dispensation of grace. Ixesha lobabalo. Brackets, Okanye Holy Ghost and church dispensation. Ixesha lomoya oyingcwele kanye lebandla. Amen. Seven, Eyesixhenxe, dispensation of judgment. Ixesha le-judgment. Lomgwebo or tribulation. Okanye imbandezelo. The last one, Ekugqibela, dispensation of the kingdom. Ixesha lobukumkani. Amen. Those are the eight dispensations that we are going to talk about. Zisibhozo esawuthi sizijonge ke amaxesha. So last week, bazalwane, Kule veki iphelileyo, we end on the dispensation of human government. Siye saphela ke phaa kwixesha lolawulo lwabantu. Amen. That's last week, if you remember. Uba niyakhumbula kule veki iphelileyo. Praise God, which is we end on the third dispensation. Siphele kweyesithathu. Kuthe kuthethwa nabangcwele nabo. So we end there. Siphele phaa. So tonight we are going to start on the fourth one, Namhlanje sawuqala kweyesine ke ngoku. Dispensation of promise. Kwixesha lesithembiso. Amen. So that one was written here last week. It started from the flood. Sitshilo sathi eya kule veki iphelileyo iqale phaya kwi-floods. Nogumbe. Nogumbe. And to the Genesis of Genesis 11. Yaphela phaa kwincwadi yeGenesis. We still remember that. 11. So we are continuing tonight. Siyaqhuba ke ngoku namhlanje. Amen. So, dispensation of promise, Ixesha lesithembiso. Period of time. Apho ke kwixesha. So we must check the period of time. Masijonge ke. Apho ibi-exista khona this dispensation. Amen. Amen. This period lasted from the call of Abraham Yaye yahlala ke phaa ekubizweni kukaAbraham to the Exodus. Uyotsho kwincwadi yemfuduko. It's 430 years. Ingiminyaka ke i-430. Amen. From the call of Abraham Apho ke ekubizweni up kukaAbraham to the Exodus. Ukuyofika kwincwadi ye-Exodus. So it starts from Genesis chapter 11, verse 10. Qala phaa kuGenesis 11 verse 10. And then it ends on Genesis chapter 15, 21. Iphele kwincwadi 15, 21. Chapter 15, 21. Amen. Amen. So it's 430 years. Iminyaka i-430. Are we still here? So remember, most on the last time when we read, we said most they started to found a place and then they started to say, "Let us make our name great." Sitshilo sathi bakhe bazama ufumana indawo bathi mabalenze igama labo libe likhulu. And God gave Noah instructions UThixo wanika uNoah umyalelo so that he can rule over men. Ukuze abe nako ukulawula umntu. But it tells us that the dispensation of human government, even people, they failed during that time. Iyasixelela ke ukubana phaa ekulawulweni They were not kwabantu able to baye boyiswa abakwazi rule themselves. Ukuzilawula So bona no ngokwabo. one can be able. Akho mntu benokwazi ke. Amen. So they failed. Boyiswa. They failed in chapter number 11. Batshona phaa kwincwadi chapter 11. So chapter number 11 now, when it goes down, Is another generation now Xa usehla that is pha born there. kuchapter 11 sesinye isizukulwana esiphinda We said sizalwe. that the dispensation of human government, Sithe kaloku ulawulo olu lwabantu it started kuNoah noNogumba, and then all people died. Abantu aba baye bafa. Eight people who entered the Abantu abaye bathi bangena the ark. pha. There were only eight people. It's Noah's wife. It's Noah and his wife. NguNoah Two. nonkosikazi babini ke ngoku. And they are three sons. Onyana bona bathathu. It makes 5. five. And their wives, Namakhosikazi Make onyana babo eight. baba bayi-8 ke So ngoku. they enter the ark. Bayi-8 abo bathi bangena Not ke. counting the animals, mos nazo zangena, but thetha ngokwabantu. So they enter the ark. Bangena. So those people, God started a new dispensation Phaya ke after ngaba the bantu flood. uThixo waqala ixesha elitsha ngaba bantu emveni konogumbe. And then God repeated the words he was telling uNansika uAdam. UThixo waye waba nokuwaphinda amazwi awayekhe wawatsho pha kuAdam. Be fruitful and multiply. Qhamani nande. And then he instructed him what type of food that you must eat. Waphinda wamyalela ukuthi umeleze atye ukutya okunjani. So it's like now God is doing a restoration or is starting over. Kufana ngongathi uThixo uyabuyisela okanye uqalela ekuqaleni. Because it was the new dispensation, Ngoba kaloku ka ibilixesha which is the elitsha. dispensation of human government. Thetha ukuthi pha ixesha So, eli lolawulo he lwabantu. said you must lead them, Wathi masiba rule, lawula abantu. instruct Noah. Uyalela uNoah ngelo But xesha. people on chapter number 11, Genesis, Xa ufika pha kwincwadi kaGenesis they chapter failed. 11, boyiswa abantu. They said, "Let us go in this place and build a tower that will reach heaven." Bathi akhe siye kuloo ndawo sifike sakhe phaya. The Bible says they use bricks instead of stone. Kuthiwa baye bakha ngezitena endaweni yamatye. And then they said, "Well, let us make our name to be great." Bathi asenze igama lethu libe And then likhulu. God decided and said, "Let us go down." UThixo ke wagqiba uba makwehliwe. And then God decided to confuse their language. Wagqiba ke Because wabadidadida the language iilwimi that zabo. they were speaking, the language that women were speaking before Genesis 11, it was Hebrew language. Ulwimi elalithethwa ngabantu phambi kwencwadi kaGenesis 11 yayisisiHebhere. So all these languages, English, Xhosa, Sotho, Zonke iilwimi they were born in esizibonayo the book of Genesis 11. ziye zazalwa kwincwadi kaGenesis Otherwise, 11. originally, the original language is Hebrew. Kanti ke elona lwimi lwethu sisiHebhere xa So, sisonke. Adam and Eve were speaking Hebrew. Adam noEva babethetha kisiHebhere. Amen. Amen. Sibene bangcwele. So he confused their language. Wadida ulwimi lwabo. They started not to understand each other. Abaqondana abavana ukuthetha It kwabo. was the end of that dispensation. Kwaphela ke elaa xesha ngelo So, xesha. and then now we're going to start the fourth one, the dispensation of promise. Namhlanje ke ngosiqala kweli xesha lesithembiso. So this period lasts from the call of Abraham. The call of Abraham is on chapter number 12, Mos. Iqala ke ngokule eli xesha pha kwincwadi apha kuphela kuAbraham But incwadi ku yeGenesis chapter 12. 11 yav bakuthiwa kwazalwa bathi baphuma mos baphuma kwesa bemka pha kwazalwa kuyabalwa kwade kufika kuAbraham and then on chapter number 12 yayi calling kaAbraham apho kuthiwa phuma wena elizweni lakho njalo njalo. It was a new dispensation. Yayilixesha elitsha ke ngoku. Started from Genesis 11 verse 10. Qala. Started there. Qala pha. Now, man's responsibility. Uxanduva lomntu. Abraham was to stay in the land that God has gave to him. uAbraham lo kwakufanele ukuthi ahlale kumhlaba athe wawunikwa nguThixo. That was his responsibility. Luxanduva linikiweyo elo. Amen. Amen. Every dispensation, Yonke ke ixesha there is a responsibility. Kukho uxanduva lalo. Amen. You must be responsible. Iba noxanduva ngumuntu nje. So, and not to go down to Egypt. Bangayi eYiphutha. Abraham. uAbraham lo angayi eYiphutha. Amen. So his responsibility was to stay in the land that God had given to him. Uxanduva lakhe yayikuhlala kulomhlaba unikiwayo. And not to go down to Egypt. Angayi eYiphutha. Which is a type of the world. Egypt is a type of the world. UYiphutha lo luhlango luthile. Amen. Elimele ihlabathi. Ihlabathi. Which is indawo ihlabathi lilizwe elingahloneli Thixo. Awuthola ihlabathi uba ungodly. Amen. Amen. Let's hear God now. uThixo. Masive uThixo. Masive uThixo uthini ukuthi uAbraham, Genesis chapter 12 verse 1. Verse 1. Ke kaloku uYehova wathi kuAbraham, hamba umke ezweni lakowenu. Sanukuthe yakhe mic ikhona enye kodwa phi mic. Hamba umke ezweni lakowenu kwelokuzalwa kwakho nasendlwini kayihlo uye ezweni endokubonisa lona. So the Lord had said to Abraham, Inkosi Abraham, itshilo ke kuAbraham, go from your country, hamba kwilizwe lakho, your people, ebantwini bakho, your father's household, pha kwindlu kayise, to the land I will show you. Kwilizwe endiyakubonisa lona. So I'm going to start a new dispensation. Ndiyakubonisa ixesha elitsha. But you must go from your country, Phuma wena kodwa from your people and your father's household. Nabantu bakho. There is a land Kukhona umhlaba that I'm going to take you to. Endiyakukusa And kuwo. uthi ke ngoku verse 2, I will make you into a great nation. Ndikwenze uhlanga olukhulu. And I will bless you. Ndikusikelele. I will make your name great. Ndilikhulise igama lakho. And you will be a blessing. Ube yintsikelelo. I will bless those who bless you. Ndiyakusikelela abo And bakusikelelayo. whoever curses you, Ndibatshabalalise I will curse. abo And bakuqalekisayo. all peoples on earth Nabantu bonke emhlabeni will be blessed through you. bayakusikelela kangawe. Yeah, you. Amen. So there is a promise Kukho isithembiso. when God is going to start another dispensation. Xa uThixo seza uqala ixesha elitsha. Now, first thing he's doing to Abraham Into yokuqala yenza kuAbraham is to fix the position kukulungisa isihlalo. and then tell him, Imxelela ugqiba. when you fix the position, Xa usowulungisa you must reach where I want you to be fikelela kule ndawo ndikufuna in kuyo. order for me to fulfill the promises. Ukuze mna ndibe nokwazi ukuzalekisa isithembiso. The first one, Eyokuqala, I will make you into a great nation. Ndiyakwenza ube luhlanga olukhulu. You will be a nation, Uyawuba luhlanga. and not just a nation, Ingelohlanga nje. a great nation. Olukhulu uhlanga. Number two, number one. Number two, Okwesibini, I will bless you. Ndikusikelele. Don't worry about the blessing. Ungakhathazeki As wena. long you are in this place that I want you to be, Uba usekule ndawo ndikufuna kuyo, blessing will chase you. Isikelelo iyakulandela. Number three, Yesithathu, I will make your name great. Ndikhulise igama lakho. To make your name great, I will make you famous. Ukwenza ukuba igama lakho libe likhulu, Amen. ndakwenza You are famous. into You will not look for fame Awuyukhangela ukwaziwa. because you are in the place that I want you to be. Ngenxa yokuba ukule ndawo ndikufuna kuyo. People will recognize you. Abantu bayakukubona. People will know you. Abantu bakwazi. Number four, Yesine. and you will be a blessing. Futhi ke uyakuba yiyo wena intsikelelo. Hey, I will bless you, but while you have a blessings, Ndiyakusikelela ngoku I nentsikelelo. will also make you a blessing. Ndiyakufuthi ndikwenze ube yiyo. Abraham, you will reach a point in life Abraham uyawufikelela apha endaweni where you no longer looking for blessings. apho ungasayi kuyikhangela You intsikelelo. will reach a point in life Uyawufikelela ndaweni ethile where you will not use prayer because you want me to answer you. apho ungazusebenzisa umthandazo kuba ufuna You will uphendulwa. reach a level in life Uyawufikelela endaweni where you will use worship apho uyawusebenzisa ukundinqula because you want to glorify my name. ngoba ufuna uphakamisa It's igama another lakho. thing to serve God Yenye into ukuthi ukhonze uThixo because you are in need. ngoba unesidingo. It's another thing to worship God Yenye into kodwa ukukhonza uThixo because He is a great God. ngoba enguThixo omkhulu Nkosi yami. Amen. Amen. So that is very important, Abraham. Balekile lonto Abraham. Like when it goes down, bazalwane, Ngiyayithanda xa isehla. ithi you will be a blessing. Ithi ke ngoku number yesingaphi? Yesihlanu. I will bless those who bless you. Ngiyawusikelela abo bakusikelelayo. Amen. I will bless those who bless you. Ngiyakusikelela abo bakusikelelayo. Malibongwe igama lenkosi. Amen. So those who bless you, Abo I will bakusikelelayo. bless them. Ngiyakubasikelela. Yabona ke ngoku once someone bless you, Abraham, Uba ke wasikelelwa ngumntu that Abraham, person will cause the blessing that is in your life. lo mntu uyakwenza iintsikelelo esebomini bakho Chase him. zimleqe. Amen. Once you bless Abraham, Uba ke wasikelela wena uAbraham, Abraham have blessings uAbraham lo uhleli yena and enentsikelelo he is also a blessing. naye yintsikelelo. In other words, Ngamanye amagama I see me in you, Abraham. ndibona mna kuwe Abraham. Ah, you are no longer Abraham, Awusenguye but uAbraham you are wearing me. kodwa unxibe mna. So whoever is trying to bless you Ngoko wonke nje ofuna usikelela will cause the blessing that is surrounding your life uyakwenza iintsikelelo to ezirhanqe wena cover his life ukuthi zirhanqe yena. as the great promise. Isithembiso esikhulu eso. Amen. That's why there's a song that says, Abraham blessings are mine. Amen. Amen. Coming from this verse. Because those are the great blessings, because we know. Dintle solale enkonzweni. So those blessings are very powerful to have blessing and then you become a blessing. Ube yintsikelelo nawe. Bazalwane, God wants us to reach a level uThixo bazalwane ufuna sifikelele where we will be blessed apho siya kusikelela until we are a blessing. side sibe yintsikelelo You don't nathi. hear me? Oh, andiva. When we appear in some places, Xa sivela endaweni ezithile people will always be blessed because of our presence. abantu basikeleleke ngobukhona bethu Because we no more carry blessings, ngoba saphethanga ntsikelelo but we are the kodwa blessings. siyintsikelelo thina. Yeah, you don't hear me. Andiva. Because that cannot happen Loo nto ayikwazi kwenzeka unless we reach the place where God wants us to be. side sifikelele kule ndawo uThixo afuna sifike kuyo. Go from your country, Phuma kwizwe lakho your people, ebantwini your bakho father's household, kwindlu to kayihlo the land I will show you. uye kwilizwe ndiyakubonisa The lona. blessing that God is going to cause in our lives Intsikelelo eyakwenziwa kuThixo is in the place that we don't know. isendaweni apho singayaziyo. All we have to do is just to follow Him. Thina esimele kuyenza kumlandela While you are poor, ngoku lihlwempu we don't know, asazi but He knows. kodwa yena uyazi. So the blessings of God does not need you to discover the place where He wants you to be. Intsikelelo kaThixo ayikwenzi ube nokwazi ukufumana You need just to indawo follow Him. Wena udinga ukuthi umlandele kuphela. Amen. Amen. When you follow Him, Xa umlandelayo He will take you to the right place. uyakuthatha uye kule ndawo iyiyo. The problem that we miss these blessings, Ingxaki yobana siphulukane we question nezintsikelelo. everything that God is doing. Sibuza yonke into eyenziwa We always want answers. answers to God. Sisoloko sifuna impendulo ukuthi If I don't understand this, uba ndiqondi I'm le not going to follow you, God. andizukulandela And then we miss our blessings. Ngoko siphulukane neentsikelelo So zethu. Abraham, just go. Abraham hamba. I will lead you to Ndiyakukhokela the right place. kule ndawo There is a iyiyo. land Khona umhlaba that I have prepared for you. endikulungiselele So wona. those blessings will be activated Iintsikelelo ezi ziyakuthi when your feet zenziswe step in that land. xa inyawo lakho liqala As long as you inyathelo. are outside of that land, Uba wena ukabi you will pray and remain poor Oh uyawuthandaza uhlwempuzeke because you are in a wrong place. ngoba ukho sendaweni I think we need to pray that prayer tonight. Namhlanje ndicinga uba fanele Lord, take me in that land. sithi Nkosi awuthathe undise kuloo ndawo. Amen. My God. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. So take me to that place. Awuthathe undise kuleyo ndawo. Now, uthi ke ngoku xa iphinde edlula, and whoever curses you, Lowo uthi akuqalekise I will curse. ndiyakumqalekisa. Don't Abraham sukuthi owakho. You don't say wakho. Allow someone to insult you. Vumela umuntu akuthuke. It's my duty to curse that person. Yindima yam uqalekisa You lapho. just keep quiet. Wena uyathula. Amen. So whoever is cursing your life, Lo uqalekisa wena. I, the Lord, I will curse that person. Mna ndinguThixo ndawuqalekisa lapho. Bebuhlungu inhliziyo yakho Abraham. Uqoma Thixo bengafuni uphendula ohlobini. Lo muntu owayengandifuni ohlobo ebunje ubomi bakho ube newari wena. Jesus. Whoever is trying to curse you Lowo uzama ukuqalekisa wena will found himself ukuthi is cursing himself. uyakuzifumanisa eziqalekisa yena. Uthi ke ngoku and all peoples on earth Wonke ke umuntu osemhlabeni will be blessed through you. uyakusikelela Uyeva la? ngawe. So in order umuntu ukuze abasikelela kade Abraham kangisulele. There are people that will sit with them Kwabantu oyakuhlala nabo because of your presence in ngenxa that place. yobukhona bakho kuloo ndawo They will be blessed. basikeleleke. Amen. It's a great promise. Nkosi yami. So the duty of Abraham ke ngoku Indima sawuthetha kwindima kaAbraham. he must remain in the place where God say he must remain. Makahlale kule ndawo uThixo athe How many makahlale. people they miss their breakthrough? Bangaphi abantu abaphulukana neempumelelo Because when zabo? God is about to answer your prayers, Ngoba xa usezophendulwa nguThixo he don't find you in that place. akasakufumani kulaa ndawo bukuyo. Hey Nkosi. You're supposed to be far in life. Kufanele uba wena ukude kakhulu The reason ebomini. you are still remaining in the same place Isizathu soba ube kanti usekule ndawo inye. when God is about to pour the Xa blessings, kanye sekuzothelela iintsikelelo kuwe you are not there. awusekho kuloo ndawo. You are not there. That's the problem. Ingxaki yakho leyo. So, oh, verse 4. Verse 4. So Abraham went as the Lord had told him. Kuthiwa ke wahamba uAbraham njengoko uThixo wathethayo kuye. As the Lord told him. Njengoba uThixo And wathethayo. Lot went with him. uLote wahamba naye. Abraham was 75 years old when he set out from Haran. Ukuphuma kwakhe eHaran uAbraham wayena 75. He took his wife Sarai and his nephew Lot. Wathatha ke unkosikazi uSarai nomntana kaloku uLote. When God is counting abantu abatshatileyo akathi 1 2 he said uthi akathi 1 plus 1 is equal to 2 xa nitshatile. Ane? Uthi 1 plus 1 is equal to 1. So Abraham is one with his wife. uAbraham mnye nomkakhe. When you go to the book of Genesis, Xa usiya kwincwadi yendalo God said to Adam, you will leave your father and your mother and become one with your wife. uThixo uthi kuAdam uyakumshiya utatakho nomamakho uhlale nomkakho. Amen. So, but we found ke ngoku Abraham is causing an error here. Sifumanisa ke ngoku Abraham lo esenza iere He ethile. took now his nephew Uthatha umtshana Lot. uLote. But when God was Telling him to leave this country. He said, and the Lord had said to Abraham, "Go from your country, your people, your father's house, and then show you the land." He was talking to Abraham. Ngelaa xesha kwakuthethwa naye. Because he had this thing of blessings. Ngenxa yoba ke ngoku efumene eve le nto yentsikelelo. Waqomba ithende ngaka ndifuna ubashiya abantu basekhaya no ugqobha bakamakazi. Nantsi mistake yakhe because yilaa nto abantu bathi bafrustrate abantu umntu kuba wophangela apha uzondwa abantu abakadabawo nabakamakazi funeka ufake yonke le family bona le nto okwaphangela bakuzonda bathi wena awubafaka abanye abantu efemelini uyazi ukwamasipala kodwa sihlupheka abantwana bethu abaphangeli yebo so bakhona lo ezo case njalo kodwa abantu abaphangela endaweni basengxakini because bathi abantu befemeli usendaweni kwarhulumente phaa yini angakhangela umntana asekhaya okuba akline kwezaa ofisi uyaqonda amelakhe bathi abanye ke ngokuqala bathi abanye bafanele bangcolile abantu bafaka abantu babo yini bekhohlakele befaka yebethu bothina abantu bapha bathathe phi bafaka abantu babo okanye bafake bathi abefemeli ukhohlakele ifemeli yakhe yahluka baphangela oosista bakhe nabantu abakamakazi wabo kodwa ubhizi uyaphangela phayana noba ungayi-explain uba akukho lula uvele ufaka ngasendaweni not because usendaweni uyafaka pha bakublame abantu bathi yini ungamzameli kanti kwawena akuzameki bayenza lula abantu xa usendaweni bathi yho ungabafaka abantu yho hayi abantu banesibindi bathi abanye bona ubona nje ezimisele nje ufaka abantu bangaphandle bafaka obo kwabo yemani lo muntu uphangela ufaka abantu kanye ufaka oko kwabo kanye bafaka abangaphandle yho hayi ndiyamxakisa umntu ophangela ebekunani uba uphangela ihlala maloze yakho itheni yho ube uduba abanye abantwana abantu bephangela yho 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 so Abraham ndiyabona ucingele uba dutywa waqomba makaba ngumtshana kuzothiwa yhu ude ube ne-blessing phinde ube yi-blessing tshima ndibuthi ifemeli apha ngumjiva lokudala ndimbona uLothe erhazikelwa ziibhlukhwe nazi iblessing basambeni wena when God is about to bless you, don't look for friends. Xa usezosikelelwa nguThixo sukhangela abahlobo. Because they don't know what God told you in the secret. Ngoba bayazi into obuyixelelwe nguThixo emfihlakalweni. They can reverse that blessing. Bangayijika noyijika loo ntsikelelo Nkosi. When God gave you a revelation xa uThixo ekunika isityhilelo while you were praying in the private, ngeli xesha uthandaza don't like to talk too much. Suthanda uthetha kakhulu. Because you can reverse that blessing. Ungayijika loo ntsikelelo. Not everyone deserve to hear what God told you. Ayinguye wonke umntu ke ofanele uba uyayiva into Every time God is giving you a revelation, lonke ixesha uThixo ekunika you always take the revelation and pass to the people. Usoloko But it was your own revelation. Isityhilelo eso sinika abantu kodwa ibisesakho. Yazi khona into xa zithethayo ufumaniseke ibingeyiyo ushumayela, ibingeyiyo uba uyishere. Ibisakha wena, ibizonceda wena. Uyithethe ise iphuncuke laa nto uThixo efuna iyenze. Yeyona akutyhilele into uThixo uyithanda you talk too much. Uthetha kakhulu. The Bible says Bible ithi in many ways sin is not absent. Emazwini amaninzi isono asinqabanga. Those people like to talk too much. Aba bantu bathanda They end ukuthetha. up losing some things. Baya soloko bephulukana neento ezithile. So you control yourself xa uziva uba ndiyakuthanda ukuthetha. At times uzicontrol because after uthethe kakhulu ziba khona iinto ozithethayo obungafani uzithetha. Xa into ebuhlungu apha ekuthetheni ifana nesilingi esixhokileyo. Xa uthetha too much fana nesilingi njengoba udubula siqhabo esitshoba emnweni uthi xa kumke abantu uthetha kuva uba kuripite laa nto uMoya athi le nto ubuyithetha ntoni le nto uyithetha ntoni le nto ukuthetha too much and asoze ube right because you talk too much. Uthetha kakhulu. Ba uve uvashuse beke because ngale nto sithetha ayiqapheli xa bemkile abantu mazi bendithethela ntoni thethela ntoni le nto uthi uzinyoli uyathanda uthetha thanda uthetha. Because you talk too much. Ngoba uthetha kakhulu. Avoid people who are talking too much. Zikhuphe ebantwini abathetha kakhulu. Bayintyishele because sin is not absent. Amen. Ngoba isono You end up- asinqabanga. When you talk too much, the conversation can drive you and you become unbelievers. Xa suthetha kakhulu incoko le inganikhupha So if you want to be safe, uba ufuna uba you must like to put the word of God in between the conversation. You thanda are wise. ufaka izwi While you are on likaThixo. the conversation, like to put some, because you avoid. There are things that you don't need to tell other people. Kwizinto okungafanelanga uzixelele abantu. Amen. Amen. For example, Umzekelo especially when you're a child of God, xa ungumntu wakaThixo you don't share secrets abantu. awuzichazi You imfihlelo don't, you zabantu. don't. Kanoba unomntu othetha, you don't with that. Umntu akaThixo akayenzi, akalevisi umntu akaThixo. Once you know even the fault yomntu, Nesiphoso. You know that fault because the heaven has trusted you. Uyasazi eso siphoso ngoba uthenjiwe. Heaven trusted you Izulu liye lathemba to wena pray for that person uba uthandaze ngalo to be delivered from that thing. akhululeke But your kulo. problem, you are gossiping. Yo. Ingxaki ke ngoku uyahleba. You receive a curse now. Yo. Uyawuthi ufumane isiqalekiso ke ngoku. If I know something about uSister Mechana, Uba ndazi into okanye namhla. ndimbhaqile, umbhaqa kwam, no one must know that. Akho mntu ufanele Even the ayazi. pastor Nomfundisi lo. makangayazi. Because God showed me that fault uThixo ndibonise sasiphoso and gave me power wandinika to amandla rescue her. ukuthi ndimhlangule. Instead, I'm talking too much. Kodwa ndithetha kakhulu Then I ke am sinning. ndiyona ke ngoku. Now, to avoid gossipers Ukuphepha ke ngoku abahlebi apha when they visit you, xa bekundwendwela talk about the word of God. thetha ngelizwi eli likaThixo. Don't give them the chance Ungabaniki nethuba eli because you don't want to sin. ngoba ufuna ukona. Amen. So that's the problem now. Ingxaki ke ngoku Ulwimi ulwimi luyingozi. Ulwimi, bazalwane, will take us to hell. Yo. liyawusithatha I'm going to luyosifaka come with that topic ngenye imini. Ithi it is a small part in your body, yindawo nje encinci apha but tongues can take the whole body to burn in hell. Yo. Kanti ulwimi olu luncinci lingase lukuthathe You serve God many years. Ukhonza uThixo One word iminyaka will wena. take you straight to hell. Izwi linye likuse ubaleke esogweni. So you must try it. The Bible says it. Those who are wise will control it. It is not the God will control. You must take charge. Kuwe ke uma uthatha Control your tongue. zilawule. Control the things you say with your mouth. Lawula into ezuzithethayo. They can make you a unbeliever. Zingakwenza ube ngumhedeni. Because when you speak, Xa sowuthetha you are planting a seed. utyala imbewu. Every word you are saying, Lonke ilizwi olikhuphayo you are planting a seed. utyala imbewu. There is what ke ngoku, the devil is too clever. Sathana ke clever. There is what you call a demon of a mind, Kukho ke lidimoni le demon of a eye, nedimoni leliso. Demon of suspicion, to suspect. Amen. Those demons will come and then make you to suspect something. Akwenza It's very ube dangerous. nokrokrelo oluthile lwento ethile. Mamkwena pha afike ubulisa utata ngantweni. Qha imehlo lakho, immediately the demon of the eye, because when the devil want to destroy you, Xa he will control your uSathana mind, efuna control your ukutshabalalisa eyes. uyawuthi alawule ingqondo amehlo akho. Abulise pha mama uMkwena, immediately ube nguwombonayo. Abonwe nguwe futhi. Uzoqala apha ususpect njebe siya ancume uba uyathetha amhage bulisa athi ambambe esandla aphume pha. The only thing that will happen during that time is the demon that will give you to suspect that there is Into something, eyakwenzeka and kwelo if you are xesha. not able to control that demon of look suspector, that demon will pass it to the demon of confession. You will say that thing. You will say it. Uyakuyithetha ke ngoku. And then when you are saying it, Xa sowuthetha, the person who's going to listen to you, umntu oya kuyimamela you are transferring that demon to that person. Unikezela kulo ke ngoku. Every time bengena abazunothisa bona sebulisa akukho nto akaya noba bemhlaba ekuthweni ngoba ekwazi isandla akukho nto bengena agileke ngempazamo idityaniswa nalaa nto ibiseyityaliwe. It started with one person. Ngomntu omnye. Amen. Amen. And then once ke ngoku when you that demon will curse your life. Liyakuqalekisa I mean, ubomi like, bakho. I mean, let me teach you something. In order for you to be delivered from that demon, Ukuze ube nokhululeka kwelo once you say something ngomntu, uba khe wathetha whether uyenzile okanye akayenzanga, you will be cursed. Whether uyenzile, uba noba uyenze banyani noba akayenze ngokuthetha ungutathi nxa yothandaza sewonile. Because our duty is not to gossip, Indima yethu ayikoku is to pray. Ukuthandaza. Uba umamakiso uyitshaye nyani intsango because ndiyithethile ndayishera mna loo nto, I am cursed. And in order, mamela ke ngoku, in order for that curse to be reversed in my life, Ukuze likwazi ukuthi lijikwe, I must go to all the people that I was telling them about mamakiso funeka ndiye kuye wonke umntu lo and reverse that statement. Ndijike la. So the devil will make you to talk too much Sathane uyakwenza because he wena. know you'll not go back to all those people you're talking to. Ngoba uyayazi soze ukwazi You'll ukuya. find your life is not moving Ubone ubomi because you like to talk about people's name. Kanti uthanda uthetha ngamagama abantu. That's how we become cursed as the children of God. Indlela ke siqalekiswa ngayo singabantu abakaThixo. You'll grow spiritual Ukhule wena emoyeni. and the devil is watching you Sathane ukujonga that you are strong in the Lord. uqinile He will unamandla. only use your tongue to destroy you, to Asebenzisa demote you. akwehlise. Now people are demoted now. Hey, Nkosi yam. They're supposed to be high, Fanele baphezulu. but they are demoted. They are going down slowly, slowly. Bahlisiwe futhi bayehla It's only kancane the kancane. small part of the body. Lilungu nje elincinci emzimbeni You ulwimi. talk too much. Uthetha kakhulu. Amen. Amen. Hi. She was just passing, I don't know. Now, Hey. chapter number 12, verse 4. We hear about Abraham, ne? So he went and took uLantsika ne uLot, ne? I want us to verse 17 here. uYehova wabonakala kuAbram. Now, the Lord appeared to Abraham and said, Wathi imbewu yakho ndiya kuyinika eli lizwe. Wamakhela khona isibingelelo uYehova. So imbewu yakho ndokuthini? Ndayinike lizwe. Ndokunika phinde ndoyinika eli lizwe. Amen. Amen. I will give this land Yayinika to your offspring. imbewu yakho. So he built an altar there to the Lord. So to that place, because every place that God is giving you, you must build an altar. Yonke indawo uThixo akunika yona yakha kuyisibingelelo. If uThixo blessing it, there must be an altar in that house. You must have an altar. Banesibingelelo. Because if you don't create an altar Uba for God, awusakhi you isibingelelo, will create an altar for the devil. uyakwakha isibingelelo so sikaSathane. Create an altar. Yenza ke wakhe isibingelelo. Amen. So he created an altar there. Now, he suppose ke ngoku the responsibility yakhe unantsika uAbraham is to stay in the land that God had given him. Ixanduva lakhe Unikiwe ukuhlala. andithi? Amen. Kwathiwa nembewu yakho, which is bonke abantu abazalwa nguwe abaphuma esinqeni sakho, they will not struggle. Bazalwane, God want us to bless us so that we can break the curses in our families. Amen. He want to bless us so Ufuna that usikelela uThixo. That curse that there was you were born and this thing was there in your family. Your mother experienced the same thing. Umamakho waye wafumana Your le nto father inye. experienced the same thing. Tatakho nayo But le nto inye. because you are born again, Ngenxa yokuzalwe you wena are there to break that curse. upha ukuqhawula la sasiqalekiso. But your tongue is Yo. reversing that. Ulwimi olu lwakho lujika yonke le nto. Amen. Amen. So Abraham, now you are here to put an end. Abrahamu uzobeka After I have blessed you, emveni koba ndikusikelele you wena are not going to suffer. awuzusokola. Hallelujah. Amen. You are not going to suffer. Praise God. Because I am blessing you. Amen. Now, your responsibility is to remain Xanduva lakho khawuhlale in a right place. endaweni eyiyo. Ebazalwane, remain in a right place. Hlalani endaweni eyiyo. Make sure you are in a right place. Qiniseka usendaweni eyiyo. When you are here in the church, Xa ulapha enkonzweni whatever that you are doing, yonke into osuke it ubuyenza must always remind you mayikukhumbuze that I am in the right place. uba ndisendaweni How you do things indlela owenza ngayo will izinto tell you that you are in the right place. iyakuxelela uba usendaweni eyiyo. Amen. Because you are here to break those curses that are following your life. Ngoba ulapha uqhawula So be careful of how you do things. Qaphela indlela owenza ngayo. Take a note. Now, number two, ke ngoku, Yesibini, man's failure and the consequences. ukubhatyaza kwabantu neziphumo. Abraham doubted God's word. uAbraham lo ukhe wadawutha amazwi Wathandabuza. athandabuza And went down to Egypt waya phaa ezantsi eyiphutha for food. for ukutya. He left the place Wayishiya indawo le where God sent him so that he can bless him apho uThixo azomsikelela khona and went to Egypt. wayeyiphutha. Now he stopped his responsibility. So it was simple, his responsibility is to remain in the land. Bilula nje uxanduva lakho kuthiwe hlala kulo mhlaba. Amen. God took you from the mud. uThixo ukukhuphela He udakeni changed you. You are wakutshintsha coming very far, usuka kude but you don't want to remain kodwa ufuna uhlala because you are hungry for just 2 minutes. ngoba ulambile nje. What about the journey that you were walking with God all these years? Ngendlela luyihambe noThixo You know what the Lord has done in your life. uyayazi into eyenziwe But nguThixo. while you are in the right land, Ngoku ke ngosofika endaweni Abraham, you are playing. kanti Abraham uyadlala. Ebazalwa singaqheli xa sendlini kaThixo. Yoyika ingangela xesha ungene enkonzweni. Now ude uqhele into zikaThixo, uqhele noThixo, you will miss the blessing in the land. Uyaphulukana nentsikelelo kulo mhlaba. We are in the land. Sisemhlabeni. There were some of us, they never thought that they will be saved. Abanye bethu bebengazazi noba bangaze basindiswe. Amen. They never thought about that. Zange bayicinge loo. Some, they never thought that they'll go back to church again. Abanye zange bacinge noba bangaze Some, they babuye. never thought that they will be in this level in spiritual. Abanye abazange bacinge noba bangalapha. But while they have that opportunity, Ngoku ke ngosebelifumene eli thuba God took you from the people uThixo akuthathe ebantwini and put you in the right land. akubeke emhlabeni enguwo. Amen. But you are playing while you are in the right land. Udlala ngosowufikile kule ndawo. Don't play with your years. Badlali ngexesha lakho. Amen. So he played now. We were looking for food. Finally, ukutya ekugqibeleni all of Jacob's house bonke abakaYakobi went down to Egypt baya pha eYiphutha because they are following him. ngoba balandela Mamela ke, yena. when you are moving from your position in the church, Xa usowusuka kwindawo obe obukuyo ebandleni you will always move with people. uyawusoloko usuka nabantu You like it or not. uthanda ungathandi yho. When you talk too much, Xa usowuthetha kakhulu ke ngoku you will transfer that spirit to others. You will not be alone, which means when you move from your position, xa usowusuka kwiposition you yakho affect other people that they were trusting, they were believing in you. uaffecta aba ke bebethemba wena bekholwa. Amen. So you move down with them. Waya kunye The result was slavery in Egypt. Imiphumela ke ngoku yayibubukhoboka Sin phaa eYiphutha isono and idolatry. Nohenyuzo. Amen. That was the result. Ubukhoboka, then they were worshipping idols. Izithixo. Amen. Yebona ngoku this person was free. Lo mntu ebekhululwe. Waphela ngoku kutshintsha your nefamily yakho. Xa uphuma endleleni ibe ba protected when you are doing right. Once uphuma endleleni iaffecta nabantu endlini that ukhona umuntu osuke endaweni right. So iaffecte ngoku nomzi kaJacob because of him. Bakhobokeka abantu bona ba hey, hayi, zonke into zethu azisalunga apha endlini. Kwasuka umuntu wayethenjiwe for le family uba isikelele, kwasuka endaweni yakhe. Ngasuka endaweni yakho ngoba baninzi ozoze ubakhalele kanti unobangela ingosathane ibe nguwe uye wasuka endaweni yakho uthi akwaba. So in i-position yakho, your position is very important, to keep your position. Uhlale kwindawo yakho. Because yabona ngokusindiswa kwakho there is a lot that nawe unoyikhuluma uba inintsi into iyatshintsha endlini yam, inintsi into iyatshintsha ekhaya. Ufumaniseka abanye abantu bayatshintsha ngoske watshintsha wena, kanti the day usuka kuloo ndawo umntu ophuma etywaleni ukumangala uba hayi bo, kutheni manje, kanti kuqale kusuka wena umbrella. Amen. Amen. So be very careful. So divine mercy is seen in the deliverance of preservation of Israel. Inceba enkulu ibonakala phaa ekukhuselweni. Okuhlangulwa nokukhululwa kwabo, which is Exodus chapter 12 verse number 1. Amen. Amen. Praise God. Amen. Amen. Exodus chapter 12 verse 51. Okay, you can read it at home. Amen. The fifth dispensation, Ixesha lesihlanu ke. Fifth dispensation of law. Ixesha lomthetho. Period of time. Ixesha ke. This dispensation lasted from Sinai to Calvary. Eli ke ixesha liqale phaa kwiSinai uyotsho To Calvary. eCalvary. Yabona uba ke from Mount Sinai to Calvary. Entabeni yeSinai. From the Exodus to the cross, Uqala phaa kwimfuduko uyotsho emnqamlezweni. It's 1491 years. Yiloo minyaka. Amen. That is the dispensation of law. Ixesha lomthetho. Amen. About to close it. Senzovala ke ngoku. The dispensation of law, which is you will read Exodus chapter 19, verse 24, Nawufunda apho. Exodus 20, verse 1 to 17. When God is giving them law. Amen. Thixo banika umthetho. Now, man's responsibility. Uxanduva ke ngoku lomntu. Israel was to keep the law, AmaSirayeli kwakufanele uba awugcinile ke ngoku umthetho. Which included the Ten Commandments Oye wathi wafaka nemithetho elishumi. And all social and civil law. Neminye imithetho. Amen. Now, man's failure and the consequences. Ukuwa komntu nemiphumela. Sithetha They phantsi kwaloo failed ndawo. To keep the law Baye boyiswa ukugcina umthetho. And the only one who did was crucified by them. Othi owaye wathi wenza waye Wabulawa, wabethelwa Wabethelwa emnqamlezweni, emnqamlezweni. crucified, ukubethelwa. So umuntu wayewugcina umthetho bambulala. All of them, they failed to keep the law. Amen. So yena umthetho uqala kwiSinayi uyotsho ekubethelweni kaJesu. Yabona? Xa uthetha ngomthetho, belanto the law. Uva abantu bathi umthetho, umthetho, they are talking about that dispensation. So iqale yona from ngokunikezwa imithetho elishumi. Uze ungathi you notice uba kukho imithetho eminintsi eyivele njalo njalo iyivele yabo. So imithetho evelayo. So Jesus was ending the dispensation of law when he died on the Calvary. Was ending that dispensation. Sikhona bazalwane. Amen. Now, so they crucify him, Bambethelela. the one who keep the law, which is Matthew 7, 5 verse 17. Let's show Matthew 5 17. Masike simjonge. Susuze simpumlo wona. Matthew chapter 5 verse 17. Can you read it for me? 17. Ningabi ndize kuchitha umthetho nokuba ngabaprofeti andize kuchitha ndize kuzalisekisa. So you must correct these people bathi ningabi ndize kuchitha amasiko. Ayitsho la verse. Yona bathanda ukuthi uthe uYesu akazange uzochitha amasiko. Uthi ningabi ndize kuchitha umthetho, but they are misquoting that verse. Xa befuna ukwenza ichene. Amen. Befuna ubuyisa abantu bakwabo bathi sifuna ubuyisa udaba. uYesu wathi ningabi ndizochitha amasiko. It's not in the Bible loo nto leyo. Umthetho. So xa ithetha ngomthetho is talking about that dispensation of law. Because Jesus existed why it was the ngoku uJesu wazalwa it was the dispensation of law. Sivele bathi Ayilixesha lomthetho. So you must be clear because if you can understand this dispensation, you will easily understand neza question bathanda uzibuzwa uYesu and then you will understand, okay, uYesu ngeli xesha avangelayo he was still under the dispensation of law. But ke ngoku it ended on the cross. Amen. Yaphela pha emnqamlezweni. 7. Do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have not come to abolish them, but to fulfill them. Now, must understand, Jesus said, "I'm here to fulfill them." Izozalisekisa. Yeah, if you can understand. When you say I'm there to fulfill, because the Old Testament Testament endala is the shadow of the New Testament. Sisithunzi seTestament. So now, the Old Testament, ITestament endala it is the shadow of the New Testament. Sisithunzi seTestament. So when he said, "I am here to fulfill it," Esithi I ndizoyizalisekisa. am here to make things clear. Ndizokucacisa ke ngoku uthetha ukuthi In the Old Testament, eTestamenteni you need a revelation. Udinga isityhilelo. But in the New Kodwa Testament, kwiTestamente you entsha don't need a revelation. Awudingi isityhilelo. So the things they were doing in the Old Testament. Izinto ebebezenza kwiTestamente endala. Remember in the Old Testament, in the book of Exodus, Niyakhumbula ke phaa they slaughtered a lamb baxhela ixhwane and they used the blood to put in the door spot. Balisebenzisa igazi ukubeka phaa emgubasini. Amen. And then it was the Passover Yayipasika. Because God was delivering them from Egypt. Uye uThixo wayebakhulula. It was a shadow then. Yayisisithunzi But in the ngoko. New Testament, when he said, "I am here to fulfill it," Xa esithi ndizoyizalisekisa My blood is the same blood eli gazi lam lelaa gazi in the new dispensation that is going to start. Kwixesha elitsha We no elizoqala. Longer you need. That's why he said, the Bible says in Hebrew, he entered once in the Holy of Holies. Isithi incwadi yesiHebheru ngene kangaka Not with the blood of the goat and what, but by his own blood. Kodwa ngelile lakhe igazi. Because they used it, the Bible says he entered once. Ingene waba ungene kwaba kanye. They used most to slaughter some things in the Old Testament Babesaya kuxhelaxhela so that they can cleanse people's sin. Ukuze bahlambe abantu isono. Ever since Jesus died on the cross Calvary, Kodwa okokoko uYesu wafayo even if we can sin today, nobungona we don't need to hang him again on the cross. Asidingi uphinda sihambe siyombethela But in the Old Testament, kodwa kwiTestamente endala if we slaughtered a lamb today uba singaxhela ixhwane and then namhlanje tomorrow you sin, ngomso you need to bring back another lamb funeka uphinde uze nenye so that we can cleanse you from the new sins that you've uze started. uhlanjululwe. Kwesi Uthi sitshiso. ke ngoku, I'm not here to abolish that law Andizanga ke ngozochitha and the prophets, umthetho but I am here to fulfill it, kodwa ndizozalisekisa because there is an unfinished job. kuba kaloku kukhona into I am engagqitywanga here to finish it. ndizoyigqibezela. Listen, bazalwane, so my blood Igazi lam does not need to be slaughtered again. alidingi uba I ndixhelwe futhi. only enter once Mna more. ndingene The kwabakanye. Bible says while he was on the cross, Ngoku elengile there esiphambanweni was a vein in the temple kwabakhona ukhuselo that separated people from the holy place, elithi Holy of lohlula Holies. abantu kwindawo So engcwele. you were not able to enter into the Holy of Holies Ubungakwazi ugqithela ungene kwingcwele because of the yengcwele vein. ngenxa They yekhuselo. were using those things in the Old Testament. Babefaka besebenzisa ezo But when Jesus died on the cross, Xa uYesu efayo the emnqamlezweni vein was torn apart. ikhuselo lahluleka The reason it was torn from the top, Isizathu soba laqala phezulu it torn from the top to the bottom. lakrazuka It is because this thing that is happening is coming from above. kungokuba le nto yenzeka isuka phezulu. There were limitations in the Old Testament. Kwakukhona ii-limits phaa kwitestamente So endala. I, as Jesus, Mna ke I am ndinguYesu here to fulfill the law. ndilapha uzozalisekisa I am umthetho. here to break the limitations. Ndizokuthi ndophule ii-limits. When we were in the Old Testament, Phaa kwitestamente we endala, needed the priests to enter in the Holy of Holies. besidinga umbingeleli usingenela And the priest kwingcwele. will talk on our behalf. Umbingeleli asithethele So endaweni. if the priest does not like you, Uba umbingeleli akakuthandi maybe you will not talk to God and ask God to forgive your sins. mhlawumbe bengayi kukuthethelela. We don't know. Asazi. You must have a friendship maybe with the priest. Mhlawumbe bekufuneka bube khona ubudlelwano. Now Jesus was sick and tired that there is someone in between you and him. Wadikwa finish uYesu Uthi, yiloo. I am here to fulfill Uthi it. ke ngoku ndizozalisa. So when he died on the cross, Xa efayo esiphambanweni that vein was torn apart. lakrazuka The day he was dying on the cross, ngosuku owafa ngayo. and we were able to go and enter in the Holy of Holies. Sakwazi ke ngokungena We were no kwingcwele. longer limited. Asabi sanqandwa nto. During that time, law was limiting us. Ngelaa xesha lakudala umthetho wayesinqanda. There were too much law. Kwakukho umthetho We were limited. sasinqandeka. But praise God, Kodwa siyambulela uThixo because of Jesus Christ, ngenxa kaYesu we Kristu are no more limited. asisanqandeki. That's why he said, I am the Sabbath. Yiyo loo nto esithi ndingumalusi. We were limited to worship him. Besinqandwa nokunqula. There were certain days where we must go to church. Kwakukho iintsuku ezithile He zonqula. tore that vein. Lakrazuka. We are no longer outside the Holy of Holies. Asisekho ngaphandle We are kwingcwele. inside the Holy of Holies. Phakathi We kwingcwele. are able to rejoice in the presence of God. Siyakwazi uvuya sigcobe If ngaphandle. I sin today, Bandonile I'm no longer looking for a priest. Andisakhangeli I'll mbingeleli. just go straight to the Holy of Holies Yela kwingcwele. and say, Lord, remember me. Ndithi Nkosi awundikhulule Wash me nam. again with the same blood. Phinde undihlambe ngelo We gazi. don't need to put him in the cross again. Asidingi umbethelela. His blood is still wet. Igazi lakhe His lisemanzi. blood is still working. Igazi lisasebenza. I'm talking about the blood of Jesus. Thetha ngegazi likaYesu. Our lamb in the New Testament. Imvu yethu kwitestamente entsha. Our Passover lamb in the New Testament. Ixhwane lethu lepasika The Bible kwitestamente says the entsha. sun hide and run away. Ilanga labaleka. And it was dark during the time Jesus was dying. Kwamnyama ngosuku apho uYesu wayesifa. Those saints who died and they were on the grave. Loo makholwa afayo esengcwabeni. Because Jesus is here to fulfill the law. Ngenxa yoba uYesu ezozalisekisa umthetho. Jesus has arrived to make things clear. uYesu ezokwenza izinto Because you zicace. die and you were saved, Ngenxa yoba ufe you usindisiwe. need to come back to life Udinga uba uphinde and uphile. experience this thing. Uve ubone le nto They were already dead. babefile. Because they died because they were saved while they died while they were saved. Ngenxa yoba babesindisiwe besifa nje. What God is about to do, Into ezokwenziwa nguThixo go straight to their graves yaya phaa engcwabeni and said to them, wake up. yabavusa yathi We don't want you to hear about this thing in heaven. asifuni nive nje le nto ezulwini. says Ibhayibhile they ithi were walking in the street of ithi Jerusalem. babehambahamba kwizitrato People zaseYerusalem. died. Abantu The babefile. saints who died. Amakholwa Because in the time of Jesus, ngoba kwixesha there was likaYesu a restoration. kwakukhona In the ukubuyiselwa. time of Jesus, Kwixesha he likaYesu was starting a new thing. wayeqala into entsha. Though they died before. Ngoku babefile. But this thing that Jesus is starting Kodwa le nto uYesu will azoyiqala cause their graves iyakwenza amangcwaba to abo vomit them. uba abaganga. I'm closing now. Ndiyavala. I don't know where is your grave. Andilazi liphe I say I don't know where they buried you. Ndithi andikwazi ungcwatywe. I don't know where they hide you. Andiyazi bakufihleni. But God is about to break the limitations. Kodwa ndithi uThixo lo uzokuphula imithi. God is about to open the Ndithi graves. uThixo uzovula amangcwaba. Because there's a new thing that is starting now. Ngoba kukho into entsha ezokwenziwa. Don't tell me about your sins. Ungaxeleli ngezono I zakho. am interested on what God is about to do. Ndinomdla ngento uThixo azoyenza. God is about to break the limitations. UThixo uzokuphula ilimithi. God is about to blow your mind. UThixo uzophuhlisa ingqondo yakho. God is about to start a new chapter. Uzoqala ibali elitsha. God is about to open the way in the wilderness. Uzovula indlela entlango. God is going to cause your enemies Uzokwenza iintshaba ezizakho to uThixo come and look for you. zikukhangele. I don't know how many curses that are upon your life. Andiyazi zingaphi But iziqalekiso allow me to tell you about this thing that God is starting. Ndivumele ndikuxelele into He's ezokuqala. starting a new thing in the church now. Uzoqala into entsha He's ebandleni. starting in a new thing in the Bethel church. Uqala into entsha kule But we need to Bethel. allow him, Kodwa kudinga allow simvumele. his power Vumela amandla akhe that raised him from the dead awamvusayo to kwelabafileyo dwell in you. azinze kuwe. That power La mandla is his spirit. ngumoya wakhe. And that spirit La moya will cause our body, uyakwenza imizimba yethu though we were weak, ngoku but sibuthathaka. what God is doing Le nto iza kwenziwa is nguThixo stronger than our bodies. inamandla kunamazimba What yethu. God is about to do Le nto uThixo is azoyenza stronger than your strength. inamandla kunamandla We akho. don't need our strength now. Asidingi mandla ethu. Jesus has arrived uYesu uvukile so that we can stop using our strength. ukuze singasebenzisi This is amandla the time for Jesus. Ixesha likaYesu This is a new thing. into entsha. God is about to do something. Mamela. He uThixo uzokwenza said, into entsha. Mamela, salvation have levels. Close your Bible. Vala iBhayibhile yakho. I want to close. Ndifuna uvala. And I want to close. Ndifuna uvala. My God. Hallelujah. Mama, salvation have levels. Insindiso le inezigaba. Amen. It have levels. Inezigaba ngezigaba. There is a level where you need to follow him. Kukho isigaba apho ufanele umlandele. Jesus was alone when he starting his ministry. uYesu wayedwa uba eqala And then on inkonzo, chapter number umsebenzi. 4 on the book of Matthew, he called for his first four disciples. Uyakufumanisa kuMateyu isahluko sesine ibiza abafundi bakhe baba When he bane. called them, Xa ebabiza he said, "Follow me." wathi ndilandeleni. Now it's first level in salvation. Sisigaba sokuqala. When you need to follow Jesus. Xa udinga uba ulandele uYesu. If you want to reach where God wants you to be, like Abraham, Uba ufuna ufikelela apho when you enter in the church, xa ungena ebandleni don't lose that mind. suphulukana nalaa You ngqondo. were there to follow Jesus. Ubupha ukulandela Don't uYesu. follow people Ungalandeli bantu. because you'll miss your destiny. Uyaphulukana nalapho And kufanele then uya khona. on chapter number 5, he went to the mountain and climbed the mountain. Wanyuka intaba He seated down wahlala and he phansi started to teach them. wabafundisa. So be teachable, a level where you need God to allow him to teach you. Kukhona apho ke ngoku isigaba And he sokufundisela gave them power. wabanika namandla. It's another level of power. Isigaba samandla. It's very important your salvation must have power. Insindiso le yakho kubalulekile uba You ibe cannot namandla. claim that you are a child of God, Awukwazi uzibiza ngoba but you don't ungumphakathi have power. kanti You awunamandla. must have power to command demons in your family. Ukuthi uyalele You must amadimoni. have power to tell situation to be okay. Unamandla ukuthi uxelele izimo The third one. Right, eyesithathu We found it in the book of Matthew. sifumana kwincwadi kaMateyu futhi. I think it's chapter number 16. Haleluya. He was asking them, Uyababuza "What men to say I am?" uba bathi abantu ndingubani. And then they said, they give them different names. Bamxelela amagama But amaninzi. and then he said, "What do you say I am?" Wathi ke ngoku nina nithi ndingubani. It is a level of authority. Izinga apho kuthiwa lelo ngangamsha. Amen. Lele gunya. In order for you to receive that level of authority, Ukuze ukwazi ufikelela kuloo you ndawo must know him. mazi ke ngoku. You only get that authority Ukwazi ufumanela when you know him. xa uselumazi. People who don't have authority, Abantu abangenalo they igunya still need to know Jesus. badinga ukwazi uYesu. Peter said to him, Petros uthi kubo, "You are Christ." uthi unguKristu And wena. Jesus told him, Wathi uYesu kuye, "Your name is no longer Simon. igama eli lakho asayikuba I'm nguSimon. going to rename you. Ndiyakukuthiya You are futhi Petros, Peter." Petros. The word Peter means the rock. Igama elithi Petros lithetha ulwandle. And Jesus is the rock. uYesu lo uqobo You are no longer ordinary awusengumuntu nje wena because you know me. ngoba undazi. Now I have to give you a name that is similar to my name. Fanele uba ndikunike igama The level of authority in salvation. isigaba Now, because you know me, xa usondazi whatever you bound on earth yonke into osuke ubuyibophe emhlabeni will be bound in heaven. iyawubotshwa ezulwini. Whatever you loose on earth Yonke ke ngoku ekhulula will be loose on heaven. iyawukhululwa I ezulwini. no longer see Simon. Andisaboni Simoni, I see me in you bona mna kuwe because of the name ngenxa yegama and the revelation that you have. nesityhilelo naso. He said, "Upon this rock," Uthi kweli ke ngoku because ilwandle the name of Peter ngoba igama elithi is the Petros part of the rock, yindawo ethile but elinye. Jesus is the rock. Kanti uYesu lo I lilizwe. say Peter is part of the rock, Ndithi uPetros lo but yindawo ethile. Jesus is the rock. Kanti uYesu Now, uthi, "I will build my church uthi ke ngoku ndiyakulakhela upon this rock, apha kulolu lwandle. upon this revelation, not into the part of the rock, Kungekho kwindawo ethile but upon the rock, apha elityeni which is upon the name of Jesus." igama likaYesu. Because you know me, Ngoba undazi and I gave you my name. ndikwakunika I negama have lam. no choice. Andinalo The indlela. keys that I took from the devil Isitsixo endiye ndasithatha kuSathana while I was hanging the cross, ngoku ndilenge I have to give you another keys. mandikunike ezinye futhi.